pitla maimela sa thathaile ko toba ka no hammanya the Big Tswana ka sekgwa ba re in the building mo teng gantle yaanong ke tlo go emela batho ba ka street ba go galowe the Batswana people Mushuano a le thosa o re tsa re shoshoma ga go fa ga rata go tshameka a ke re la utlwa ga rata go tshameka SA hip hop aspect ke le bogela post ya lona ke la utlwa ya no se ke shebile ga to gona le go big mama ke go shon baba abatle ba nnete mo big mama ba o letlele bone gore ke bathuwa ya makwele gore ke tloga ga matsare ke re yaka ha ke sa gamatsi yana ke ga gamatsa jalo ke tshwara moshimane ke moghanamisa ke tsenya reke gore o itse gore Big Tswana no o thuba lekwele ya bona Big Betty joking, sat down, you're gonna hit it. Disrespecting Tupac, and you know you go against the whole game. Couple pins that I broke, cause I see you niggas start losing out your mind state. All black funeral, y'all ready to dug your own grave. Fake Terminator, all of a sudden you thinking that you are a short nigga. You damn actor with a fake melody. Pissed off, you got no smeg. Shuputsa khapetsa khabedi gararo lauta ba shimane thagara ga ke gala ke gala ka khatlapa lauta ba shimane Ludi